Wyt ti erioed wedi teimlo nad oes neb yn gwrando arnot? Dwi'n gwybod fy mod i wedi. Roedd ddod i ddeall be oedd fy mhroblam yn hawdd, ond roedd meddwl sut i ddatrys pethau yn codi ofn mawr arnaf. Ro'n i'n teimlo'n unig ac yn ofn. Ond yna, darganfyddais rhywun oedd yn hapus i gynnig cymorth i mi i newid pethau. Pan ro'n i'n cael trafferth mynegu fy hun, roeddent yn llais i mi. Nid roedd rhaid i mi fod yn drist neu boeni bellach. A wyddos ti, pwy roedd helpu mi? Eiriolwr, oedden nhw. Wyt ti wedi clywed am eiriolwr o'r blaen? Na, fi chwaith. Nes i mi glywed amdanynt gan fy yngweithwyr cymdeithasol. Mae eiriolwr yn rhywun sydd yn gwrando arno ti. Cefais help i feddwl am opsiynau posib a cefnogaeth i leisio barn. Pan roedd siarad mewn cyfarfod yn codi ofn, fe gynigodd nhw i siarad ar fy rhan. Pan roedd rhannu fy dimladau gyda eraill yn rhy anodd, fe ysgrifennwm llythyr ein gilydd. Cefais help i fynegu meddyliau, dymuniadau a theimladau i'r pobl sydd yn gwneud penderfyniadau amdanaf. Gelwir hyn yn eiriolaeth, pan fydd rwy'n yn helpu ti i ddarganfod y lais. Darganfyddais am eiriolaeth yn hwyrach na ddisgwyl, ond bellach mae yna rhywbeth sydd yn cael ei alw'n gynnig gweithredol. Felly, os oes gen ti weithwyr cymdeithasol, mae'n rhaid iddynt egluro bod gen ti hawl i eiriolwr os wyt ti'n dymuno. Yn y dyfodol, ni fydd rhaid i pobl ifanc cael yr un profiad a cefais i, beth bynnag yw eu problem. Mae yna 2 sefydliad yng Nghymru lle chi cael eiriolaeth, TGP Cymru a NIAS. Os nad oes gen ti weithwyr cymdeithasol, neu os nad wyt ti'n sicr os mae eiriolaeth yw'r fath o gefnogaeth sydd ei angen arnat, gallai ti geisio siarad i meic. Mae meic yn llinell gymorth gwybodaeth, cyngor ac eiriolaeth i phlant a phobl ifanc yng Nghymru. Dwi wedi dod o hyd i fy llais gyda cymorth eiriolwr. Nid oes rhaid i ti barhau i boeni, teimlo'n drist neu deimlo'n unig. Gallu ti ddod o hyd i dy lais hefyd. Mae yna wefan newydd gyda'r holl fanylion sydd ei angen, felly cer amdani, edrych arno heddiw.